Bung mai mui sungano, imung kha sobai bwchwlwi. Ang tabuk chana lani muchungo. Chal jhut. Hello. Hello, khulumkha jotono, tabuk pagoro phaijak, mai mui sungano kisa phurungni. Tabuk mai mui sungano, imung kha sobai bwchwlwi, masingni sobai bwchwlwi bai alu gudokno, ang nilai alu, ani gudok birat favorite, ani gudok ang chamano birat. Bo bai khai alu sungno, samchuta dalo, tawa tisagwi sungno, bo bai khai toktwi runo. Alu gudok chamjak, ibole tabuk sungno wngkha samchuta dalo. To wanjwi kok bai hino, thangkuni pata chini kok bai hino samchuta. To tabuk imno tawa o chanwi rwno, som, swdwi lai rwya, dalo rogo piyaj, mosor, berman, ganja. To tabuk imno tawa chanwi paikhai, kutukhai, tarpore dalo rwkhlaino, tarpore surup surup khai chano. Lai kutukha, dalo rwkhlaisino. Ehe, hum abhi khana pakayenge aur khayenge. To tabuk dalo rwkhlaino. Lai, gari kha, guda gano, mosor supuru gano, guda, sobai bwchwlwi bai alu, ang chamako guda hinkhai ani favorite. Chani guda. Tarpore o irini bwtwi alada khai tongcha imo gudok pai kha iro rok khai ro nai. Bai kisa jakle bwkha khana kho. Hai. Hai. Ani bumung Tongthok Tripura. Chwng kwbang bwswk din por se malai dong. Okay, imo khlai ani nwnwi Joya. Saplong bukum kum. Aro phai. To tabuk kwphwrwng phwrwng mai mui sungwi mai mui kutung kutung chagwi paikha. Tongthokbo phaikha, tongthok kisa khai phai thangkha. Mama no khatungo hinwi phaima hi tongthok. To tabuk mai mui chagwi chwng satung tong tong khle. Hambai ani video no jora jora nai dong, nai tong dong. Ani sister satungo achukjak, ma bo satung tongo, ani sister bo satung tongo, to ang bo satung tong dong khle. To ani mama kwrwi, bo pisi wngwi rw thansa, mama no lai ta kaisa nugo se nungya, because mama chuchi osusto, bono mai charwni ma thango, ain churungni nogo, omni bagwi video bwswk mama no nungya khle. Sikai jani kha. Ani sister, lachiyo. Chwng twi. Thani lachi. Ano Agartala ni Tripura bwrwi rok, ijangni bwrwi rok, ano invite khlaio. Nongni oro phaidi hinwi, berai tong phaidi hinwi, berai nai phaidi hinwi. To ang bo nongno invite khaigo, chini Bangladesh dayo. Phaidi, chini jang Tripura, Khagrasuri ijang ta phaidi. Ijang ta phaio, berai thang phaidi, chini nogo berai thang phaidi. Chini rok, porjotok rok, nai thangdi. Tarpore o nono ang mai mai kutung kutung sui charwnai. Ang vlogger bai malai thang phaidi. Di Tripura ano subscribe khlaijak, ang mai malai thang. But ang sabo number riya kho do, kaisa nogo. Ang bo rwnai number. Ang sakap le rwnai. To hambai, hambai. Ano mocha mocha khlai comment khlai mani. Comment. What happened? What happened? Don't, don't touch. Nongno ani ekta ichha sagrano. Ani o ichha khai ang tabuk chwla lani muchungo. चल झूठ। Chwla lani muchungo. Ani tabuk 26 bosor cholio. Ang chwla lani muchungo. Mama no bo sajak ang chwla lani muchungo. To mama hinma je lai thang, lai thang, lai thang. To ani sister bo tabuk chwla lani muchungya. But ang tabuk chwla lani muchungo. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज। Bok bai time spend khaya khai ani din gam thangya. Bok bai. A few moments later. Hi. Hello, imo khai bisini busuksa. Hello. Piti kiti, piti kiti, piti kiti. Oh, thantai chichini hero, chichini hero. Imo khai mukam rujak. Ani video no iro tongsinai. Hambai jara jara ani video no naikha.